Hola, hoy hablaremos sobre auscultación cardíaca. ¿Sabes qué es la auscultación cardíaca? Es una técnica médica que consiste en escuchar los sonidos del corazón mediante un estetoscopio, permitiendo evaluar la función cardíaca y detectar posibles problemas. ¿Cómo realizamos la auscultación cardíaca? A través de los siguientes pasos. Primero, la preparación del usuario. Aquí nos presentaremos al usuario, le explicaremos el procedimiento y le brindaremos un ambiente de comodidad y confianza. El segundo paso es el posicionamiento. El usuario debe estar de cúbito supino o en posición Simi-Fowler en caso de que tenga alguna dificultad respiratoria. Como tercer paso encontramos la identificación de focos de auscultación. Como primero tenemos el foco aórtico, que se encuentra en el segundo espacio intercostal derecho. El foco pulmonar, el cual se encuentra en el segundo espacio intercostal izquierdo. El foco tricúspide, que se encuentra en el cuarto o quinto espacio intercostal derecho. Y como último tenemos el foco mitral, el que se encuentra en el quinto espacio intercostal izquierdo, línea media clavicular. El cuarto paso va a ser la evaluación de los ruidos cardíacos. En esta evaluaremos los ruidos cardíacos normales y anormales. Además, se va a evaluar el tono y la duración. El primer ruido, que será S1, va a ser el cierre de las válvulas mitral y tricúspide. El segundo ruido, S2, va a ser el cierre de las válvulas aórticas y pulmonar. S3 va a ser el comienzo de la diástole y S4 el aumento del llenado ventricular. Los ruidos anormales serán los soplos sistólicos y diastólicos o continuos. Como último paso, vamos a tener el registro, donde anotaremos la frecuencia cardíaca, el ritmo y la intensidad de los ruidos cardíacos y cualquier ruido adicional que se haya escuchado. Consideraciones al momento de realizar la auscultación. Ruido ambiental. Se debe minimizar el ruido ambiental para una auscultación precisa. Posición del paciente. El posicionamiento del paciente puede afectar la audibilidad de los ruidos cardíacos. Soplos, los cuales pueden indicar problemas valvulares o flujo sanguíneo turbulento. Los roces pericárdicos, los que nos pueden indicar la inflamación del pericardio. A continuación, observaremos un video que nos hablará un poquito más de los ruidos y soplos cardíacos. En este video, S1, S2, S3 y S4 están cambiados y aparecen como R1, R2, R3 y R4. La auscultación cardíaca es una habilidad fundamental que los enfermeros y enfermeras debemos dominar para brindar un cuidado de calidad a los pacientes con problemas cardíacos, permitiéndonos detectar, evaluar y monitorizar la condición del paciente. Con esto damos fin a nuestra presentación.
Esperamos que hayas aprendido un poco más sobre auscultación cardíaca. Muchas gracias.